Rwagasore umwana w'umwami Mwambutsa umuhungu wabo na Kamatari akaba ari umwana w'umwami yemeye kubatizwa aho se wiwe yanse kubatizwa. Mwambutsa yanse kubatizwa kuko avuga ati jewe ndi umwami ndi hejuru y'abantu nta mupadiri yonkora mu gahanga. Mugabo Rwagasore yarabatijwe yitwa Rwagasore Louis. Uyu rero yagiye kwiga amashuri yiwe avuye Astrida muri ubahita Huye kera hitwa Butare kuri Habyarimana. Astrida yari umuganwakazi w'umu Hollandaise yatanze impano yo kubaka ishuri rya kaminuza ryo kwigisha abana b'abirabure barishya muri Huye. Agiye kwiga amashuri ye hariya yahavuye muri 1953 ajya kwiga mu Birigi. Ajya kwiga aho bita uno munsi Université d'Anvers. Agiye kwigaho ariga amashuri mugabo ntiyashoboye kuyamara kumvo nyinshi. Ahamara atahutse azara umuntu yamaze kumva ivyiyumviro bya demokrasi, azara umuntu ashaka gufasha abarundi ko bo kwiganzura abakoroni kuko yarabavuyemo yarabazi. Mugana abacaramubona aho Mwambutsa yaramuhaye ngo atware ngaha ini Bujumbura. Jean Paul Harwa yaciye murungika Ibutanyerera. Ibutanyerera ni Kayanza niho yari afise ikirimba ciwe. Hari ibiti bitatu yateye bimeze gutya nyene. Niyo bacyamurungika kuko ntibashaka ko aguma muri capitale ngo influence abantu bagumuke. Hanyuma niho mu nyuma bahavuye bafatana na ba Mirerekano na ba Ngendandumwe n'abandi bamuhereza iprona. Ko iki bamuhaye iprona bavuga bati twebwe nitwaja hejuru abazungu baratwica ntacyo tumaze. Mugo umwana w'umwami aragoye kwica ati wewe tuje hejuru kandi umwana w'umwami arazi niba mushira hejuru abantu bazomutora byoroshe. Hari ati naho mushize hejuru je sinemera nta mwana w'umwami atwara umugambwe cyangwa mukuru umugambwe. Mugabo bagumye bakorana aho bagira campagne hose campagne electorale barakorana hamaratsinda. Urupfu rw'uko rwagenze bamuhushije gatatu bamwishe kujya kane bari bagize inama ndende. Rwagasore ntiyabino yibera Igitega bamwishe mu nama yari yagiyemwo inama shikiranganje yari yaheze igihe cy'isaha imwe n'inusu kubera yari umuntu akunda agacupa n'agatabi acaja kunywera hariya kuri hotel Tanganyika. Ariko n'abaminisitiri nka batatu gusa harimwo uwitwa Gatigati Felix bamwita Gatigati mugabo ni Gatigati kuko yari umuhungu muremure yonze abantu bakacamwita Gatigati si Katikati ni hajya bwango kwa Katikati. Bariko baranywa umugiriki yitwa Kajorgis acamurasa yamurashe ubw'inyuma acaragwa. Yamurashe urusasu rumwe gusa kuko yamurashije urusasu bahigisha inzovu. Hari ikintu benshi batazi ahegiye kumwica yaciye aduga ahunga Kajorgis ageze hariya hirya mu bimbi esansi cyamukamana acahura na Mwambutsa amanutse acamusaba lift. Mwambutsa acaramuha lift aramushikana Bujumbura. Mwambutsa yagiye kumenya ko umuhungu we yapfuye ashitse Bujumbura kuko urumva kera nta telefone zari zihari kandi ntiyamenye ko yamanukanye ahaye lift uwishe umuhungu wiwe. Hama cyatangwa kubarondera kubera Mwambutsa yarashavuye cyane n'umugore Teresa nyina Rwagasore. Mu nyuma barabafata icyo gihe bakimwica bacyamuzana ngaha kuri Prince Louis Rwagasore clinique nicyo gito bayimwitiriye. Ubundi bari kwitirira Ngendandumwe mugabo kubera ariho ikiziga cyiwe bakibitse bacyayimwitirira. Haruwa aje kumuraba kugira ngo yize mazemeshe kuko yaremeye ko ari bamwisha. Ahahuriye na Teresa Kanyonganye na wiwe yacyamukubita ikofe. Haruwa cya avanga agenda ntiyingiye no kuja kuraba Rwagasore. Hanyuma akaba yagizwe incungu mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 962 n'inama nshingamateka ishashe Igitega. Hajya inama nshingamateka na nkenguza amateka ziko zisubira Igitega niyo zahereye. Ngarutse gatoye bamwishe baci bamudugana vyihuta itariki 14 baci bamudugana kumuhamba mu itongo ry'abapfuye ku Mushasha Igitega. Hama inama nshingamateka icyo gihe ikivuga iti ateza guhambwa i Bujumbura ku mugwa mukuru w'igihugu yagwaniye. Mugabo abamwishe ntibashaka kwahambwa ngaha kuko Bujumbura ababirigi bari bayigize zone d'échange
preferentiel nka kujya kwa Dubai ni kuvuga ahantu umuntu wese afite uburenganzira bwo gukorera icyo yifuza hatokwitirirwa igihugu. Abamubonye rero bagiye kumuzura hariya yari yamaze kumena isanduku yavyimbye bacamugarukana rero bamuhamba ngaha. Ico gihe bamuhamba ngaha hari abantu benshi ngaha hama haca haza inzuki zijya abantu zijya abakire n'abazungu, abantu bato ntizabajya muga. Ni kubera iki? Ni kubera zahiga amavuta bisize ama parfum.